Aro iman deep. Kila? Bishi deep ase de. Bishi deep laga ase. Etu toh 3 kg ase. Aro ami bitu loi jabo saman khan. Yate pani. Etia pani khan toh kacha pani khan hi pabo etu pra, etu pani loi kena ase. To etia toh jai jabole ase de. Etu rasta pra jai na. Etia Tang Baja pongji na. Hello family members. Aji bi moi la channel te welcome kuri ase de. To aji toh town phale bonai thaka video toh bhal nai na, etu pra ekta jaga, notun jaga te jabo koina olai na ase. Etu moi la back side te dikhi ase, brother Boma. Moi jun logote YouTube te jaile bi hodai log pai thaki, aro Insta te jaile bi live te, etu Insta te live te jaile bi hodai log pai thaki. Etu ekta maiki ase, etu maiki. Etu Phomching olop na pongja jaga te teki te live log pabo koi ase de aji toh. To etu ke man, etu brother moi jun bi tai logote log pabo koina jabo koina eneka olai na ase. Etia Tapi bridge te ase. To jai na kina la ase, sai sabo. Sob manu, Akham laga family members khan, aro kiman viewers khan ke, sob manu ke good morning, etu poila janai di ase. Aji toh Akham moi jun toh ekta sister ekta logote log kuri jai ase. Tai invite kurina ase de, Akham moi jun ke. Mukbang kuribole karne. Tai khan la family pra invite kuri kena ase. Aro etu sister ke toh Insta laga live te aro YouTube te dikhi thaka ase. Moi jun bi dikha nai de. Etu pra aji toh jai kena dekhai dibo bhabna kuri ase. To first te apni khan ke aji moi jun la saman ki ki, kha lua ki ki loi jaise, ekbar dekhai dibole mon ase. Etu poila, etu sabi. Murgi toh mon pra murgi loi jai ase de, etu 3 kg ase. Iman dangor loi jai ase. Akham pra kina laga ase. Etu toh 3 kg ase. Aro ami bitu loi jabo saman khan. Yate pani. Etia pani khan toh kacha pani khan hi pabo etu pra, etu pani loi kena ase. Aro aji aman khabola tu sob dekhai dibo. Aro yate pabo. Sulu pare. Etu 40 40 manga laga etu khan charta loi kena ase. Aro tinta loi kena ase. Etu tinta loi kena ase. Aro etu tu saman tu bishi loise de. Etu khan tu khuli na dekhai thakibi. Etu cha khan ki ki na? Aro etu tu aji murgi bonabole jungle jai lebi. Etu khan ase, dal khan ase. Sabo pare. Etu tu tomato ase de. Aro etu tu dal. Aro etu tu piyaz, piyaz ase. Aro etu tu meat masala. Etu khan ase. Etu ase, chalo, jai kena enjoy kuribo. To etia toh jai jabole ase de. Etu rasta pra jai na. Etia Tang Baja pongji na. Etu bajar bi olop dekhai dibo. Sai thakibi, enjoy video hobo aji la toh. Etu Tang la na? Tang Baja ase de. To youth la ki koisile aji? Youth mission project tahan eneka olai na ase de. Tate 10 toka, 20 toka nohoi na, 500, 600 dibo pare youth khan ke. Bhal na? Bhal na, brother? Jaga toh bishi bhal ase ro. Khai sai ro, khai sai. Kina ase? Jala, taste kuri sabi. Taste kina ase koi dibi. First de. Wow. Sir bi taste kuri sabi. 500 thali di ase de. Chalo, chalo. Thank you, thank you. Woo! Ya, tang na cha sa khai na eneka olai ase de. Cha sa khai lo koina eneka. Amla channel bi moi jao de. Acha, acha. Brother. Oi. Acha, acha. Thank you so much. Thank you so much again. Moi jon olai jao. Teki de bhal pra enjoy kuri na ahibo. Chalo, chalo. Okay. Kom na babi. Chalo. Tate phale jabole ase de. Etia toh moi jun log pabole aha khan la kheti pongjibole toh, nodi par kuribole ase. Gari ase. Juta khuli na jabo na. Par kuri kena juta khan aru etu jaga te lagabo. To pani kheti te pabo. Pathor khan tar nai na, pathor khan. Iman deep. Kile? Bishi deep ase de. Bishi deep ase na? Eneki dibi de. Etu ase. Ase aro, juta bi khuli nai. Aise de. Etu bhal na? Kota etu sister laga ase no. Aro koi thaka re etu ase de. Etu pani kheti te ahai kena. Sabi, pani kheti tu etu side te thaka tu moi aji first time dikhi ase de. Ami ekbar jaise. Etu la back side bi eman bhal ase ro. Hello family members, etia pongchise pani kheti te. To video tu bishi lamba hoi jabole ase. Eman de end kuri dibo aro moikhan kha loa aro moikhan ki ki mukbang kura tu next video te log pabo kene etu janai dise. Bye, next video te.